No nüüd järjest, kuidas läheb Ingress Invol ja nagu te siit trailer moodi asjast nägite, siis olen teinud enda teisi serveri siis. Et ma olen sellega tegelenud siis põhimõtteliselt mingi kaks nädalat juba, võibolla vähem. Täpselt arvu ei tea, et mingi võibolla mingi 11 päeva midagi nukkast. Et olen käinud läbi põrgu põhimõtteliselt, et sellega on olnud jamaside värk, et olen siin igistanud ja reidsinud igast asja, aga sain siis hakkama, et siis mapiks on Pantera map, et see on suuke vana klassikaline map, et päris Gennarust teha tahtnud, et see nagu põhimõtteliselt igal pool, igas serveris, mis sa näed, on Gennarus, et siis jah, et Pantera map, see on suuke mõnus, suuke jungle värkesärk ja kõrbe ja värgid, et moodideks on siis Overpock, et siis seal on siis Epoch ja Overwatch, ehk siis uued relvad, värgid, särgid, appukurgid, saad baasi ehitada, värkesärke, et suuksed asjad on sees ja olen sinna lisanud siis mõningaid skripte, näiteks nagu missioonid, roaming AI jookseb külades ringi, kui sa näiteks loodid, siis AI tavaliselt tulevad kuskid selle tagant põhjast välja ja hakkavad siis põhjast tulistama. Ma ei ole väga kindel, kas see on väga siuke raske server või mitte, et kui siis tulete mängima, et siis on ka mul foorumi moodi asja tehtud, et siis foorumis kindlasti kirjutage värke särke, et jah, siis mis skripti on veel lisand olen, siis on tow, et saad autosid towida, üksteise külge panna, näiteks leiad mingi auto enda autoga ja siis võtad selle kaasa. Refuel saad ükskõik milliste tanklat juures endale autobagi täis panna, siis on relvad, uued relvad, värgid särgid traderis on siis igast kõik Overwatch uued relvad müügil, et seal ma vist pean ka mõned fiksid tegema, et seal on kõik praegu hetkel nagu ühe täbi peal kõik Overwatch relvad, et sealt ma võibolla teen mingi kolm eraldi listi siis nendest, et nagu oleks kergem siis põhimõtteliselt müüa või ostada, mis iganes on. Siis olen juurde lisanud veel Enchanted Spawn süsteme näiteks, saad Pantera mappi ülenud klikkida ja siis saad spawnida kuhugile ükskõik kuhuvad, nagu põhimõtteliselt neid koeravad mappi ajal nagu täpid või punktid, et siis saad sinna spawnida. Siis olen lisanud animated helicrashis, näiteks mingi helikopter või jet või mingi lennuk sõdab vahel natuke aega mappis ringi ja siis Pantera matsu. Seal on igast loot ja värkis järgi, et üks asja olen lisanud, siis kindlasti on snapping skript, saad siis põhimõtteliselt kergelt endale ehitada maja, saad nagu kohe snappida, näiteks paned ühe plaadi, snappid selle plaadi kohe sinna külge, et siis jääb kõike ja pea seal jamama, et kas on sirge või mitte, et siis nagu põhimõtteliselt teeb selle töö sinust ära. Siis suuremad plotpoolid on 60 meetrit plotpoolid, peaks olema 450 asja või unitit on siis building limit, et siis 450 asja saad endal põhimõtteliselt enda baasis või kus iganes siis nagu püsti panna, et see on sample või mis iganes värgid särgid on, et siis saad selle lisanud. Siis on veel blood regen, saad tuleb, kui sul on söök jook täis, siis vaikselt iksub sul blood ju tagasi, self blood bag, nagu see on nagu must have asi serverile, et see on sees. Siis igast asju, see on nagu action menu näiteks, saad flippida enda autot, kui oled sellega üle kuudi kuulgi pannud enne, et siis on siuke flippida, mis saad suvist saida teha, kui juhuks jääd kui kinni ja mingit minni või kedagi sees ei ole, et siis saad suvist saada. Siis safe zone'id on igast raideris. Siis anti-hackiks on Infistar, mis on nagu hetkel vist peaks olema kõige parem, et põjab siis põhimõtteliselt mingi 9% ulatuses kõik häkkerid kinni, et häkkereid serveris ei ole. Siis on ka veel movement menu, näiteks saad tantsida või mikka kuredi mingist asja teha, et saad push-ups teha või siis saad igast asja teha, et sest suhtes nagu jumal kift, et kindlasti IP-d, kõik asjad, mis moodid, kuidas tõmmata kõik asjad descriptionis, nii et kindlasti tulge checkige serverit, et ma olen sellega päris palju
päris palju vaeva näinud ja päris uhke ole endale, et suksessi üldse hakkama teinud. See on täiesti esimest korda suukest nagu arma serverit teha, et teha, et tavai, et olge mõnusid ja näeme serveris ja kindlasti keegi siis ka foorumis ja registreerige ja võtta särki, nii et tavai, järgmine näeme, tšau!